Super Mario Maker 2 Vai, siamo caldi Tieni, ti imprendi tutto, fai tu Come cazzo hai fatto di infilarlo completamente rovescio? No, adesso non si toglie più Non l'ho visto, io l'ho messo, non l'ho visto Porca vacca se sei strozzo Uh, word No, ma subito così Che horror, perché è diventato il mio conero? Permesso, ecco qua Serve una chiave Non c'è audio? Vai dentro qui Non ho capito È me mia No Ma dobbiamo prendere le cose Sbollami, grande Guarda che roba Super combo Me lo porto in giro questo coglione Ti ho dato un calcio in culo Piume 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 Dai No Prendilo Si Gatto Vabbè Attento Potessi un deficiente, guarda Pensavo andasse sotto anche accucciato Gatto, no Qui, qui, qui Vieni qui, vieni qui Pronto, pronto, vai No, devi saltare tu, per spingere i gatti Mi fanno spingere, mi fanno spingere Mi guardo, mi guardo Dove spingere? Adesso Ma che brutta idea Guarda lì, guarda lì Guarda qui come si fa Vieni avanti mentre ti salto sulla destra Gatto, c'ho la chiave io Tu mi stavi andando No, io penso Sei bene chi sei là E adesso? E adesso arrivo Girati subito No, no, no Che errore, madonna Non è vero Tu sei un cretino No, no, quella era un hitbox tarocca Ma che Porca troia Grazie della chiave Porca troia Bastardo Aspetta, fermo Pazzo, pazzo Pazzissimo Aspetta lì Premi, premi, che sali, premi, che sali Bravo Bene, sei morto Come è successo? Non voglio morire Vai avanti, vai avanti No, no, fermo, fermo, fermo E io Girati verso di loro No, mancano 90 secondi Girati verso di loro Vai Entra Che paura Checkpoint Come checkpoint? Non ero pensavo fosse finita il livello Ma te sei veramente una pippa Ciao, eh Nooo Meno male che c'era il checkpoint E' deficiente Vorrei schermirti E volevo schermirti Eccolo lì Poi ti dice a me la pippa Che toccate E beh E beh No, ma è tutto qui Era bellissimo Ma scusami I livelli normali Ciao Ne Sono morti 20 volte Questi sono i livelli più belli più normali Questa è una descrizione che non mi piaceva molto Ma ho deciso di farlo lo stesso Percentuale di successo 7% E beh E' pochissimo Uh Si scampanella Qui Che cazzo vuole Ciao, eh Come funziona questo qua Così Ah, che pochissimo Male Ho sbagliato E ciao, eh Dovevi usare il dorsale Per Per gattarti Non lo sapevo Tu fai il salto Eh Te lo spiego dopo Ha sgusciato Ha sgusciatissimo Te lo spiego dopo Salva me E che cazzo Eccolo lì Ha fatto quello Dove sono io? Ha fatto da Beh, vabbè Mi hai fatto powerjumpare Guarda No Ma come si scende qui? Ma che cazzo vuoi? Ma che cazzo vuoi? Ma che cazzo vuoi? Ma che cazzo vuoi? Con il dorsale? Si Ma non devi farlo sempre Ma che questo Questo c'è un deficiente È difficilissimo Ti chiede Ho detto di premerlo Allora Dove Salti, raggiungi la freccia E premi il dorsale Così Gatto Come Superman Bravo Come Superman Hai preso entrambi? Certo Perché sei uno stronzo E adesso io me lo faccio E adesso toghi E ti dalle balle Marrancio Vado Ciao Ma porca puttana Mi ha rimpicciolito Adesso Ma cosa succede? E adesso cosa facciamo? Scusami Ci ammazziamo Perchè puttana Si Sei pronto? Vai Gatto No Ma non ha neanche toccato il muro Non ha Si è proprio giusto Secco Guarda Te rimango tutte due io No bastardo No Che puttana Ma non lo sapevo neanche ci fosse Perché sei veramente uno stronzo Ma porca puttana Adesso cosa bisogna fare? Salire o scendere? Salire Ma perché? No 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 Che cosa fai? Sono salvo gatto No no Ma perché? Dobbiamo farlo uno per volta gatto Ma hai fatto tutto tu Ma io non ho fatto nulla Tu mi hai salvato Io ti ho spinto giù Non è colpa mia E come? Sei pronto? Vai 3, 2, 1 Ok Posizia rimanere attaccati all'infinito Vai vai No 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 Vieni tu Fermo qui Fermo qui Ok Sono immobile Ok vieni No Gatto Si salta là Eh che cazzo Che cazzo Guarda come piruetto Principessino Gatto Gatto Dove sono? Vieni qui Adesso che faccio? Dobbiamo farlo insieme Perché da soli non si può Vai su vai su vai su vai su Scemo Scemo Non va su vai su vai vai su vai vai salto il muro il wall jump vai vai a posto ti salvo ti salvo Ok Merdo Schiacciume Mi ha disintegrato Mi ha disintegrato Di qua Vado No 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 Ero in gatti anche loro 7% effettivamente bassino Massimo avanti In due Ah dici per quello uno l'ha provato l'altro ha perso Guarda come citto No ma tu sei un deficiente Ma perché salta così tanto io lo sono stacca Come si stacca? Muoviti Vai su vai su Non riesco gatto Tu sei una puttana non riesco Vai su Non qui Non qui Non qui No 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 che voglio che io Allora vado prima io Vai salta Vai wall jump Vai andiamo No Gatto Ma stai vero che cazzo salti scusami Allora Vado Vai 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 Che pazzia che pazzia Eeeh non si fa Sono caduto Fermo lì No perché salti Fermo lì Vieni via da lì No Vabbè la recupereremo Dai che è finita è finita Oh 7% Bomberoni Questo l'ho messo perché è automatico Vedi scorrimento automatico Quelli è giusto È un treno È un relax Mario 3 Original Ah il 3 questa è vero È una ragione sì Ah no ma non è automatico E appunto Dov'è l'automatico Mi salvi per farvi Sì Che cazzo Mi salvi Vedi che quando premi il tasto si muove Che cazzo di salvataggio di merda Aiuto Questo è da campionissimo Ma porca Ciao Gatto No Gatto No Gatto Lo vedo io No c'è i piedi C'è i piedi Lì Gatto Salta un po' Ti sacrifichi per la squadra Aspetta Fammi aggrappare Ok salta destra Salta destra No vabbè Grandissimo Grandissimo E' la ptn Non morire Gatto Cazzo Ma sei uno stronzo Ma dai Ho sbagliato Guardo da qua Ma non è da qui Non è neanche dall'inizio Ma dai Oh cap'è me lo prendo io adesso eh No Uh che rischio Andiamo via Andassi a perdere lì Principio Eh principio Eh no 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 Chi fu il Fulgato Ok Andiamo via Il soldino Il soldino Dover Saltalo Che cazzi Che cazzi Automatico C'era scritto Ricordo eh Finito Yes Burning Bill Bonanza Ci sta Bravissimo Eh poi vediamo Vediamo il maestro Ma che cazzo Di culo Guarda Involtano Grande emozione Ma come fa Sui funghetti Bravo No Eh Era difficilissimo No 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 Ma ha rallentato Baffanculo No Sono salvo Aspetta Io adesso Non ti salvo Finché non cadi da me Ok Vai No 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 Eh vabbè Ma l'hai fatto apposta Io lo fermo Se sono fermo Sono fermo Sono fermo Togliere dei coglioni Vieni qui più in qua Vieni più in qua Vieni più in qua C'è il pericolo Togliti dal mare E io sono il pericolo Fermo lì C'è il checkpoint E sì Vieni qui Luigi di merda Vedo Merda Quanti Che pazzia Che cos'è sta voglia di saltare Mi brucia i baffi Mi brucia i baffi No No gatto Gatto giù Gatto giù Non l'ho toccato È scivolato Porca puttata Occhio Occhio lì Occhio lì Pensavo di cucciarmi E salvarmi In pece Ma perché sei stronzo Porca trovera No No Non si potrebbe sapere Che si potesse fare Fermo Fermo Tu fai tu Portami Fermo Fermo Dai Ecco Come si fa Aspetta Easy No no Ma dai Come si fa a fare quel lavoro lì Vieni qua Ecco Come hai fatto Premendo il coso Il dorsale Poi dopo acchiappandoti Perché l'hai fatto Io ho premuto il dorsale E chi t'ha detto di prever Ma no dai Ecco E' culo Per salvarti È successo questo Non andare Non andare Aspetta Faccio il circuito Ma ce la faccio Vedo Orca puttata Eh sì Vai Bravissimo Bravissimo Vai Si fa Si fa Si fa Vai Aspetta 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 Va bene Era tutto easy Era Tutto easy Perché tu l'hai fatto Quando non sparavano Dai Dai È lui easy Nivel easy Un poco troll Guarda si fa così Ti insegno Fallo uguale ma meglio Quella veramente non sono capace No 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 Sono salvo io Che cazzo Ma sei una Intanto c'erano i nemici Non potevo fare niente Così Vedi Eh no Vai Provo io va Ho un'idea Viroletta mi ha in testa Che ti acchiaffo Com'è che faccio a prenderti io Ecco qua Ma forca puttata Ma tesoro strotto Come hai fatto Devi premere Te l'ho fatto Avanti trottorella No ecco Così Eh però sei lasciato Cos'è la precisione Incredibile Scusami No devi premere Questo E poi premi la trottorella vicino a me L'ho fatto No Ma mi prendi tu Scusa Molla un atto Non posso mollare Che ti faccio Molla verso l'alto Verso l'alto Tu devi Tenere premuto questo E poi premere la trottorella Quando mi sei vicino Ecco qua Vai Ma sei cecemo Dai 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 Hoi Ok Ciao Ciaoone No Resta lì Bravo E' finito eh No gatto No come Dove sei No Non è finito Vai Con caro Uno Due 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 Ok Arrivo anch'io Aspetta Voilà Massimi esperti Gatto No ma perché Perché Dei stata Ma non veri che c'è il fuoco Gatto Gatto No Casco anch'io Aspetta No Mamma mia Ha salvato me ma non te Prova ad andare Vai Ok Ah fa il culo ce l'ho fatta Ciao Ciao Luigi appeso Ma 24 secondi ci volevano Escape hell L'ha fatto Jesus E' bello È giustamente Quanto lontano a prendere Madonna mia Madonna mia Ma perché E' uccidimi Perché ho saltato E tu non hai Chintarretto di salto T'ho detto più dei soli Tu hai uccidimi Porca puttana Che culo Stai lì Adesso casca e muori Basta Dobbiamo aspettare No dobbiamo aspettare Gatto Dobbiamo aspettare Dobbiamo aspettare Ma dove mi hai spinto Dio Lasciami stare Lasciami stare Porca puttana Ma quanto spingio Vai tu vai tu Ok No Vai Portati Ma ti ammazza Ti ammazza Salta su Salta su Gatto vieni Aspetta un attimo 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 Ma che cosa Secondo me Un'illusione Un'illusione Non bisogna Non bisogna Non bisogna Vai E' una bugia Adesso se ci fa Tornare lì Ah Perché sei grande Va bene Anch'io posso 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 anch'io Orghi Zuppa Oliver Twist Ma non ci serve Orca vacca Dove sono io Che cazzo ne so Dove sei tu Devo uccidere Bowser Anche A tempo perso No Il trago Ma quanto è No Ma ci sono Eeeh Gavissimo Gavissimo Vieni qui Però se non usi Se non usi mezzi E che stronzo Ma perché non hai atteso Questo mi spinge Gatto mi spinge Arrivo E tu spingilo più forte Così Così Devi prendere soltanto I cosini Hai detto niente Bravo Voilà Dai sparami Ok E io No Ma no No Il fugo Cazzo Il fugo Ma no No aspetta Vai L'accendolo Un po' Però anche tu Che cazzo Cos'ho schivato I funghi Mi servono i funghi Che drago Prendi prendi Vabbè la chiave Vabbè la chiave Ok Vai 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 Fanculo Vai mi tocca Entra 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 Ah Merda Ce ne serve un'altra Oh no Ne sono risponati Ho c'ho Ho saltato Gatto Dove sono Aspetta Mamma mia Gatto Dai Vieni Gatto Gli ho tirato Vai Gatto Permesso Per me Per me Sotto Vai Uccido questo Vai No vai Ma mi so L'ho preso L'ho preso Ok Uno è andato Ti No Si rotto No Gatto No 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 Colpito Gatto No Sono morto Ucciso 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 No No Gatto No Ma è difficilissimo No No Da capo Però era fighissimo Quel pezzolino Doveva essere tutto così Il livello Vabbè Obo nobo Vai Andiamo Luigi Alla grandetta Salvati Salvati Non mi prendere Bastardo Vecisi Sei una sega Sei Tu sei un deficiente Ma no Ma mi hai saltato sopra Ok Con calma Anch'io Anch'io Ma perché tu è a te Oh grazie C'è di tutto Cosa mi sono salvato Come Vai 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 Ma non puoi tirarsi No no Invece gliela tiro No ho saltato Dove sono io Principe Sina Dove sono Che cazzo Dove sono Sì Però dobbiamo uccidere Anche Bowser Dio mio Uccidi Bowser Uccidilo Grandissimo È morto Sì è morto Yes Vai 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 Oh Ma dai mi ha sparato una palla di fuoco Che pattino Cazzo Abbiamo battuto Gesù Lava Rising Non so se Questo è classicone Questo qui dura 15 secondi C'è schifo Sarà da ridere La Madonna Che onore Ciao Sicuro si è giusto Grazie Bravissimo Vai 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 gattone Guarda che roba Guarda che rubina No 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 Guarda Sochmel che rubina Vai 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 Sochmel Vai C'è sto volo Sto volando Sto volando gatto Sto volando Sto volando Si fermava Controlla qui che non ci siano segreti Ah niente è tutto qua Beh durava che Sono difficile Scusa C'è che si fa Ecco niente Cosa facilissimo Basta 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 Sto sudando dietro la schiena male Ma in due è proprio difficile Però è figo Grazie mille per essere passati amici No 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 Grazie a tutti.